วัสดีครับทุกคนครับยินดีต้อนรับครับ Welcome back to another coding session with Spot Skills ผมชื่อสุนิลครับโอเคจนถึงตอนนี้ครับเราสร้างโปรเจกต์ของเราครับเราตั้งใจบน views ข้างในโปรเจกต์ของเราครับและข้างใน views เราครั้งที่แล้วไปถึง forms ข้างใน view ครับเราสร้าง form นี้ครับแล้วก็เพิ่ม widgets และมี classes placeholders ข้างใน form ของเราครับและจะแสดงว่าดูอย่างไรครับ so ครั้งที่แรกครับจะเข้าไป virtual environment ของเราครับและเข้าไป project ของเราครับและจะ wing server so manage run server โอเคและจะเข้าไปถึงเว็บไซต์ของเราครับและข้างในนี้ไม่มี form ของเราครับ so I haven't created a link yet so ข้างในนี้ first app and we'll call it book form test จะลบทั้งหมดนี้ครับ I don't want all that และเข้าไปที่นี่ alright เราเห็นว่า book form test มี CSRF token และใส่ book form อย่างไรข้างในนี้เพราะว่ามาจาก context ข้างหลังข้างในนี้ครับ so the book form comes from the word form here และ book form test so what are we going to do now วันนี้เราจะสร้างจริงๆข้างใน database ของเราครับ so I'm going to open up the admin page as well so we can see things going into the admin และข้างใน book ของเราครับมี4ตัวข้างในนี้หรือ3ตัวข้างในนี้ครับเราจะเพิ่มอีก2อ่านข้างในนั่นครับ and this one will take some troubleshooting back and forth so I'm going to show you how this works alright I'm going to get rid of the book form test we have an idea so I'm going to copy that out และข้างใน URLs จะ comment นั่นครับ and book form test ไม่ต้องใช้ book form test และใช้โค้ดจากที่นั้นได้ครับ so ครั้งที่แรกจะสร้าง create view และอันนี้ครั้งที่แรกจะใช้ function based view แล้วก็หลังจากนั้นจะแสดงว่า class based view so function based view และ define book underscore create underscore view และมี request ไม่ต้องใช้ primary key ที่นี้ครับเพราะว่ายังไม่สั่งหนังสือยังไม่มาข้างใน database ไม่สั่งข้างใน database ก็ยังไม่มี pk ไม่จำเป็นต้องเรียกว่า pk now ที่นี่มี2สถานที่ครับสถานที่ที่แรกครับถ้าเกิดว่าอันนี้ form มาที่แรกครับ by default อันนี้จะ load ครับแล้วก็เมื่อไรจะ load จำเป็นต้องเรียกและเมื่อไรจะเรียกครั้งที่แรกครับเป็นวิธีที่นี้คือ get method so if the request is not a post method ถ้าเกิดว่าเป็น method อื่นๆจะเข้าไปdeliver the form as is so we're going to create those two views so if request.method equals post then we'll do something otherwise deliver the form equals book form โอเคนะครับและ return ในสถานการณ์นี้ครับ no matter what return render request first app slash book create view.html และข้างในนี้ผมจะใส่ context จริงๆครับ so I can do it this way or I can put in a context แล้วแต่คนครับแต่ในสถานการณ์นี้จะเห็นว่าทำไมวิธีนี้ง่ายกว่าcontext ครับถ้าเกิดว่าผมอยากใส่ context ที่นี้ครับได้ครับและเขียนแบบนี้ form เขียนแบบนี้ได้ด้วยครับ so we can change it to that if we want to and it just saves us some code because เราจะแค่สั่งที่นี้ครับสั่งนี้ครับและข้างบนครับผมจะเขียนว่า form equals book form และข้างในนี้จะสั่งจะผ่าน request.post และที่นี้จะ print form okay now let's test this view เราทำอะไรบ้างครับครั้งที่แรกครับและ context และ return ครับ so now print form and we will return this back to that's fine we don't have to do anything okay so ครั้งที่แรกจำเป็นต้องสั่ง book create view.html so จะสั่งไฟล์นั้นครับ so c first project source /virtual environment then activate และท
touch first app templates first app book create view.html มี book create view ที่นี้และจะ copy book form test ทั้งหมดนี้ Ctrl C และใส่ข้างในนี้ so book create view และอันนี้คือ function based view alright perfect อันนี้ดูเหมือนกันครับ and now if we go into URLs copy นี้ได้ครับและทีนี้จะเขียนว่า book create view book create และอันนี้จะ book form test whoops create view จะดูถ้าเรามีปัญหาไม่มีปัญหาครับถ้าเราจะไปถึง book create view okay book create view มี book create view function based view ที่นี้ครับ so ที่นี้วิธีคืออะไรครับเป็น it loaded just fine here ถ้าเราผมเขียนว่า print else statement form so จะเห็นข้างล่างที่นี้และเราจะเห็นว่า does else statement form print and else statement form print คืออะไรครับ we'll see the method in here print and we'll just print the request dot method in here and we'll refresh this again and we get a form get so by default ถ้าเกิดว่าไม่มีวิธีข้างในไม่เขียนว่า submit เป็น default form คือ get so only on submission is this a post so เราจะเห็นว่าทีเด็กมีวิธีอะไรข้างในนี้มี div container มี method post ที่นี้ครับ so perfect get rid of that one that's annoying and we have post แล้วก็มี CSRF token ที่นี้และ refresh CSRF token จะเปลี่ยนไปด้วยครับ so all of that works alright now I'm going to test out my post testที่นี้จะเขียนว่า date number of copies 4 and ข้างในนี้จะเห็นว่าดูอย่างไรครับ this is my post test and we'll see what happens I get whoa all of this stuff so first I have the title คืออะไรครับ value is post test และมี author คือ post test มี date คืออะไรครับ 2021 February 8th และมี number of copies ที่นี่ value เห็นที่นี่ number 4 okay cool so I have all of my data in here now และไม่แสดงข้างบนที่นี่ much cleaner up here so much cleaner ไม่ต้องคิดเกี่ยวกับนี้ครับ so that's much cleaner the user doesn't have to see ugly URLs ทั้งหมดข้อมูลข้างใน backend ของเราแล้วครับ so what do we do with that data ข้างในนี้เราเช็คถ้าเกิดว่า if form.is underscore valid is underscore valid คืออะไรครับ is underscore valid คือ method ข้างใน Django จะเช็คว่าถ้าเกิดว่าอันนี้ทั้งหมดเท่ากัน model ของเราครับ so it makes sure that it adheres to all of these standards อันนี้จริงๆ character field จริงๆ character field ที่นี่ length น้อยกว่า200อันนี้ date field จริงๆครับอันนี้ integer field จริงๆครับ it'll test all of that before it passes it on to the database before we move to the next step so จะเขียนที่นี้ครับและ print ที่นี้ form is valid และจะใช้ star so we can see it a bit easier และจะ post อีกหนึ่งครั้งครับและทีนี้เราจะเห็นว่าดูอย่างไรครับ and post form is valid awesome so it checks everything and the form is still very valid awesome so we knew that was going to happen all right now what now ผมจะใส่ข้างใน book equals this is going to be confusing form.save แต่ผมไม่อยาก commit ถ้าเกิดว่าผมอยากเพิ่มข้อมูลข้างใน book ของเราครับผม print or ผมเพิ่มข้อมูลได้ครับ so I'm going to see what happens here I want to save it but not quite yet so จะแค่เขียนว่า submit ที่นี่อีกหนึ่งครั้งครับ and we'll see what happens so autonomous ครับทำความสะอาดค
ข้อมูลของเราแล้วครับ so we go from here's my ID อันนี้มาจากไหนครับมาจากที่นี้ครับ comes from this string here so we have self.id และทีนี้มี self.id มี self.title มี written by มี self.author และมี date คืออะไรครับ so we have all of this information readily available to us all from the isValid and the commit method so now เตรียมใส่ข้างใน database ของเราได้ครับ so now we can go back to our views และข้างในนี้เขียนว่า book save alright เราจะเห็นว่าดูอย่างไรครับ so I'm going to use that book.save and we'll see what happens ข้างในนี้ยังไม่ save มี database ที่นั่นครับและข้างในนี้ผมจะเปลี่ยนไปถึง green eggs and ham Dr. Seuss และจะ submit นี้ครับ and เราจะเห็นว่าดูอย่างไรครับ we have green eggs and ham in our database และถ้าในสถานการณ์นี้เราจะไปถึง function based views we have green eggs and ham wow cool autonomate มาทีนี้ครับไม่ต้องเขียนอะไรข้างใน list view ไม่ต้องเขียนข้างใน list view อะไรครับจะใช้ทั้งสองวิธี class based view function based view green eggs and ham shows up without issue in a detail view so we automatically get the book to be added awesome but the problem now is book create view อยู่ที่นี่ครับไม่เข้าไปหลังจากเว็บไซต์นี้ส่วนเวลามากเมื่อไรจะเขียนข้างใน form จะต่อไปจากหน้าอื่นครับ so how do we solve that problem ข้างในนี้เราจะ return และข้างในนี้จะใช้ redirect เราอยากใช้ redirect method first app whoops ขอโทษครับ book underscore detail view และใช้ pk equals to เพราะว่า book detail view ผมอยากใส่ถึงที่นี้ครับ book detail view pk equals self.pk หรือถ้าเกิดว่าอยากใช้ book return ถึง redirect redirect จำเป็นต้องเพิ่มข้างในที่นี้ครับ redirect และ redirect ถึง first app book underscore list underscore view ทำได้ครับ so now if I add another book green eggs and ham let's say this is another book of what's another fun book let's see what I have Mani Mana จำไม่ได้ใครเขียนอะไรครับ author unknown and we'll submit this and now automatically we go to the redirect of first app book list view ทีนี้ครับมี Mani Mana และ Mani Mana มี4ตัวข้างในนี้ครับ alright so that is how we create books in our function based view so let's go back to our book create view in our book create view ตัวนี้จะแสดงว่าใช้นี้อย่างไรกับ function or class based view so class based view so ทีนี้เราจะแค่เขียนว่า class book create view let me create view create view มาจากที่ไหนครับเราเห็นจากที่นี้ let's do a create view และข้างในนี้จะเห็นว่า generic editing views มี create view มาจาก generic edit so จะไปถึงที่นี้ very similar to this เปลี่ยนไปถึง edit และที่นี้เขียนว่า create view และข้างหลังครับจะมี create view มีดูอย่างไรครับใช้อย่างไรครับ create view very simple ในนี้ครับไม่ต้องใช้ fields เราจะแค่ import book form ครับจากข้างบนครับ so we're going to use the same book form down here so model equals to book and model form class equals to book form แค่นั้นครับ so now ข้างใน URLs ของเราครับจะเพิ่มนี้ครับactually what I can do is ใช้นี่ Control C เปลี่ยนไป list view ถึง create
create. So I have book create view, views.book create view, and name is book create view. Cool. So ถ้าข้างในหน้าของเราครับจะไปถึง book create view, book create view จะมีปัญหาครับเพราะว่า book form ไม่มีครับ so remember in views there are certain templates that we need to have และข้างในนี้ถ้าเกิดว่าอยากมี shortcut มี templates HTML templates ถ้าเกิดว่ามี create update view book underscore form ให้นี่ครับ so เราสร้างทั้งหมดนี้ในสมัยก่อน or before we start the project so สร้างนี้ได้ครับ it'll be very similar to the previous file we created so touch first app templates first app book underscore form.html และจะ copy ทั้งหมดนี้ครับ see และ book underscore form.html ทีนี้และ book create view อันนี้คือ class based view alright perfect จะ refresh ทีนี้และ book create view อันนี้คือ class based view ครับและทีนี้เราจะเขียนว่าหนังสืออื่นอะไรครับ let's just do Animal Farm and we have George Orwell และเขียนเมื่อไรครับผมคิดว่า wait I don't remember probably 1940 something 1948 June 15th I don't know 4 copies let's submit noneครับnow we have a no URL to redirect to so this is something new ยังไม่เห็นนี้ครับแต่อันนี้วิธีเป็น shortcut ครับเราจะสร้าง shortcut นี้ครับทีนี้เรียกว่าบนว่า if we type this into Google we can find out what they're trying to say new URL to redirect to either provide a URL so มีอื่นๆจะมีปัญหาเหมือนกันครับ so ทีนี้เขียนอย่างไรครับ so here we're going to go down and generally the solutions are right in here and we get the best way to add the get success URL or get absolute URL. This is what we're looking for right here. So we can do this and write it into each model that you write. Okay, cool. So ข้างใน views ข้างใน models จะเพิ่ม define get absolute URL และผมจะเปลี่ยนไป text ของนี้นิดหน่อยครับSo here I'm going to say first app, whoops, book detail view. และทีนี้ผมจะใส่ keyword arguments และใส่ pk primary key และ colon self dot primary key. Okay. Now ข้างใน database ของเราครับผมคิดว่าหนังสือสั่งแล้วครับเพราะว่ามี Animal Farm by George Orwell cool done and now I can go back to here and we can create another book and here we'll do Brave New World by Aldous Huxley and whoops Aldous Huxley and I think นี่คือเขียนว่า probably 1950s somewhere in there 1954 is a guess. I don't know why. We'll go June 15th, June 16th, and we'll say 5 copies of that. And name reverse is not defined. Jump in tong pum reverse method. So from Django.urls import reverse. Okay. Let's sang ik nang krang kap. Hopefully last time is a charm. And we'll go Fahrenheit 451 by Ray Bradbury. Le Kian Muraikap. I think this was written in the 50s as well, or maybe the 70s. Let's go with the 60s. June 15th. 4 copies. Le submit. Le Tony Sutaikap. We have a book detail view. And this one went to the function-based view. The Jingjing book detail view. Let's take a look. Book detail. และทีนี้ผมเขียนผิดครับเพราะว่าอันนี้คือ class based view เพราะว่า book detail เขียนที่นี่ so I made a mistake on that book detail view is my function based view cool now ถ้าเกิดว่าเราอยากใช้วิธีนี้เข้าไปถึง first เข้าไปถึง book detail view ที่นี้ครับเ
ขียนว่า this way. I can do a redirect or I can do a reverse. So let's do this. I can do a book. I can change this. I'll leave this here for now. But let's make sure this all works. So ผมจะเพิ่มข้างในนี้ผมจะ copy นี่ครับและใส่ที่นี่ผมจะลบ disabled และจะเพิ่ม book create view ที่นี่ครับ create view class based create view และผมอยากใช้ function based create view ด้วยครับ so let's copy that และ book create view และมี function based create view และข้างในนี้มี2 link function based create view class based create view function based create view เราจะ test book return or next page none เขียนว่า date คืออะไรครับ submit 3 and self is not defined ผมเขียนผิดทีนี้ครับ whoops that's right book.pk ขอโทษครับผมคิดว่าเราข้างใน model and I have to import redirect มีแล้วครับ let's try that again another test and I want to make sure this goes to the right place and we go to book detail function based view so now if I look at book list view function based view มีหลายสิ่งที่ข้างในนี้ครับ we have all of these books all of them getting added and all the detail views are there cool and ถ้าเกิดว่าเราอยากเพิ่ม class based view หรือ function based view ทั้ง2วิธีที่นี้ครับใช้ก็ได้ครับ if we want to use a function based view we can จำเป็นต้องเขียนเยอะทีนี้ครับแต่มีหลายโอกาสเปลี่ยนไปวิธีทีนี้ครับถ้าเกิดว่าผมอยากเพิ่มวิธีเฉพาะข้างในนี้เพิ่มได้ครับถ้าเกิดว่าไม่อยากทำและใช้วิธีธรรมดาครับไม่อยากใช้ customization เป็นวิธีนี้ครับแต่จริงๆจำเป็นต้องรู้ว่าข้างหลัง the return for this is the models get absolute URL method so by that I mean the get absolute URL method มาจากที่ไหนมาจากที่นี้ครับ and we'll see this happen again in the update view so that's it for the create view ถ้าเกิดว่ามีคำถามทำได้ครับบนเขียน Facebook และเขียนบนYouTube ได้ครับแต่วันนี้เราทำอะไรบ้างครับเราจริงๆเราสั่งทั้ง2 view นี้และทั้ง2 view มี2 ไฟล์ข้างในนี้มีไฟล์ที่นี้และมีไฟล์ที่นี้มี book form และมี book create view และเราติดตั้งข้างใน URL ของเราครับ so with 1-2 lines of code and a few more probably around 20 lines of code here a little less than 20 lines of code we got our functioning functions with our book creation so ใส่ข้างใน database ได้ครับและไม่ต้องเปลี่ยนไป list view ไม่ต้องเปลี่ยนไป detail view มีทั้งหมดอื่นๆจะทำงานถูกต้องจากทำงานของเราในอดีตครับ alright with that เราจะเจอกันครั้งหน้าครับ bye everybody